Saudara-saudara dan bapak-bapak rahimakumullah, malam hari ini alhamdulillah kita bisa melanjutkan kajian Ihya Ulumuddin masih pada bab tentang tanda-tanda ulama akhirat. Nah, yang akan kita baca ini halaman 91 di terbitan Darul Hazm. Itu masih melanjut salah satu tanda ulama akhirat yang kemarin, yaitu ulama akhirat itu sedih. Sedih, kesedihannya karena ingin segera betul-betul mengabdi dengan Allah. Oleh karenanya kesedihannya itu muncul sebagai bentuk keinginannya agar bisa mengabdi yang setulus-tulusnya. Muncul juga yang namanya rasa takut, dan rasa takut itu terlihat dalam takut kepada Allah, ya. Kepada di tingkahnya, di pakaiannya, dan seterusnya. Walaupun kemarin juga saya jelaskan itu tidak mutlak seperti itu, dan ada pendapat yang kalau orang itu salah satu tanda ulama akhirat, ya senang dengan rahmat Allah, gitu. Jadi tidak kelihatan sedih terus kan. Nah, berikutnya ini setelah kemarin ada dawuhipun Rasulullah, ini ada dawuhnya sahabat Ali radhiyallahu an. Wa qala lan dawuh sapa Aliun Ali radhiyallahu an, mudah-mudahan Allah meridhoi beliau. Fi khutbatin, di dalam salah satu khutbah, atau fi khutbatin ing dalem siji khutbah, lahu kedue sahabat Ali. Pun ketemu nggih, halaman 91 atas sendiri. Zimmati utawi tanggungan insun iku rohinatun dan gadeaken. Wa ana utawi ingsun bihi kelawan zimmati iku zaimun wong kang nanggung. Innahu setuhune kelakuan la ikula yahiju ora garing alat takwa ing atase takwa. Ora garing alat takwa ing atase takwa apa zarun tanduran, apa zaru kaumin tandurane kaum, wala yadma'u lan ora dadi ngelak alal hadyi ing atase pituduh, apa sinhu aslin garinge wong tuwa. Wa inna ajhalun nas lan setuhune luwe bodho-bodhoe menungsa iku man wong layak rifu kang ora weruh sapa wong qadrahu ing ukurane awake man. Jadi sebodoh-bodohnya manusia itu adalah yang tidak tahu ukurannya. Wa inna abghadul khalqi lan setuhune luweh benci-bencine makhluk ke Allah illallah, dibenci dingin Allah atau oleh Allah. Makhluk yang dibenci oleh Allah itu adalah rajulun wong komasa kang ngumpulake sapa rajul ilman ing ilmu, aghara kang gawe kerusakan sapa rajul bihi kelawan ilmu, fi agbasil fitnati ing dalem pira-pira petenge fitnah, samahu kang ngarani hu ing rajul sapa asbahun pira-pira wong kang nyerupakake lahu marang rajul minan nas saking menungso. Wa aradhiluhum lan pira-pira wong inone menungso
iku aliman lan pira-pira wong inone menungso aliman diarani wong alim walam yaish lan ora urip sapa rajul fil ilmi ing dalam ilmu yauman ing dalam siji dina saliman kali slamet bakaro wastaksaro kali isu-isukan sapa rajul lan nuprih akeh sapa rajul fama qalla mongko utawi barang kang setitik minuhu saking ilmu wakafa lan cukup yoma iku khairun luwih bagus mimma tinimbang barang kasura kang akeh apa ma wa alha lan ngelalekake yoma hatta ida irtawa hingga tatkalane blendingen sop ya rajul min ma'in blending saking banyu ajinin kang ora tawa wa aksara lan ngakeh-ngakehake sapa rajul min ghairita ilin saking tanpa faedah jalasa lungguh sapa rajul linnas marang menungso mu'alliman halimulang ditakhalli swima krana nyelametake barang iltabasa kang samar apa ma ala ghairihi ing atase liyane fa inna zalat mongko lamun temurun bi kelawan rajul ihadal muhimmat apa salah suwijine masalah kang penting hayya'a mongko nyawisake sapa rajul laha maring muhimmat min ra'yihi saking penemune rajul haswar ra'yi ing seselan penemu sing ngawur bahwa mongko utawi rajul iku man wong kata akang mutus sapa rajul asyubuhat ing pira-pira perkara syubhat fi misli naskil angkabut ing dalem umpamane oma kemlanding la yadri kang ora weruh sapa rajul akhta'a ana ta salah sapa rajul am asaba utawa bener sapa rajul rukabu jahalatin iku wong kang padha numpak pira-pira wong bodho hubbatu asyawatin tur iku numpak pira-pira unta kang bawur mripate layak tadiru ora gawe alasan sapa rajul mimma saking barang layak lamu kang ora weruh sapa rajul ing ma faya selama mongko dadi sebabe slamet ya rajul wala yaudu lan ora nyokot sapa rajul alal ilmi ing atase ilmu bidirsin kelawan untubam kotiin kang bisa nugelake faya genama mongko untung sapa rajul tabki nangis minhu saking rajul apa dimaun pira-pira getih watus tahallu lan diwilang halal bikida ihi kelawan putusane rajul apa alfuruju pira-pira farjine wadon al haramu kang haram la maliyun ora sucine la maliyun ora suwijine wong kang sugih wallah demi Allah biisdarima kelawan anjawab barang kang tumeka waroda biisdarima kelawan anjawab barang
waroda kang tumeka apa ma alaihi ing atase rajul. Wala huwa lan ora ana utawi rajul iku ahlun ahli lima marang barang huwido kang dipasrahake apa ma ilaihi maring rajul. Ulaika utawi mengkono-mengkono rajul iku alladzina wong akeh halat kang tumurun alaihim ing atasi alladzina masulat apa masulat siksane Allah wa haqqat lan tetep alaihim ing atasi alladzina anniyahatu nangis-nangis wal bukau lan tegese nangis ayyama hayatid dunya ing dalam pira-pira dinane urip ana ing dunya. Titik. Kalau bahasa Indonesia nih ngeten iki. Sahabat Ali radhiyallahu an, beliau bersabda dalam salah satu pidatonya, diriku ini tergadai, aku adalah pemimpin. Sesungguhnya tidak menaruh hati kepada takwa oleh tanaman suatu kaum dan tidak haus kepada petunjuk oleh pokok-pokok. Manusia yang paling bodoh ialah orang yang tidak tahu diuntung. Manusia yang paling dimarahi Tuhan ialah orang yang mengumpulkan ilmu untuk membuat kekacauan dan menghembus-hembuskan fitnah. Sampai dia dinamakan manusia bayangan dan orang yang berilmu yang paling hina. Dia tidak hidup dalam ilmu sehari pun yang selamat. Jadi duwe ilmu tapi orang pernah diamalke, malah ya ilmu hanya sebagai pencarian ketenaran, ilmu sebagai pencarian harta, ya mencari penghargaan dari manusia. Ia berpagi-pagi menghasilkan ilmu dan memperbanyaknya. Maka sedikit dari ilmu pengetahuan dan mencukupi adalah lebih baik daripada banyak tapi disia-siakan. Sehingga bila kehausan, terpaksalah meminum dari air yang telah berubah dan disimpan banyak yang tidak berfaedah. Dia duduk di hadapan orang sebagai guru untuk menyelesaikan apa yang keliru bagi orang lain. Tidak hanya guru, dosen, ulama, kiai, ustadz. Dia duduk di hadapan sebagai orang yang mengajar untuk menyelesaikan apa yang keliru bagi orang lain. Apabila terjadi suatu peristiwa penting, ia ingin menyelesaikannya menurut pendapatnya sendiri, sedang dia sebenarnya berotak kosong. Dia menghadapi persoalan-persoalan yang mengelirukan, yang menyamai benang lawa-lawa, kemanding niku sanes lawa, nggih, laba-laba, yang menyamai benang laba-laba. Tak tahu dia salah atau benar. Dia adalah pengendara yang bodoh, berpenyakit gila, membawa unta yang tak dapat memandang ke muka. Ia tidak minta dimaafkan dari apa yang tidak diketahuinya supaya selamat. Dia tidak menggigit ilmu itu dengan gusinya yang tajam supaya memperoleh hasil. Menangislah pembuluh-pembuluh darah di badannya dan menjadi halal dengan hukumnya kemaluan wanita yang haram. Demi Allah tidaklah penuh dengan mengeluarkan apa yang telah ada padanya. Orang itu tidaklah ahli untuk apa yang diserahkan kepadanya. Mereka lah orang-orang yang diambil menjadi perumpamaan tentang azab pada abad-abad yang lampau. Maka layaklah mereka memekik dan menangis pada hari-hari kehidupan di dunia ini. Oke. Inti sederhananya ini orang berilmu tapi bukan untuk meningkatkan dirinya mengabdi kepada Allah, tapi untuk mencari harta, mencari tahta, mencari ketenaran, mencari wanita, atau mencari pria. Karena yang dicari itu, maka kalau ada permasalahan dia ingin tampil ke muka untuk menyelesaikan terlebih dahulu. Yang penting tenar, yang penting oleh duit. Mereka itu tampil di depan murid-muridnya
bukan untuk mengajar, untuk bersama-sama mendekatkan diri kepada Allah, bersama-sama meningkatkan kualitas dirinya agar bisa menjadi hamba Allah yang baik. Coba ngoten niku berarti sejak zaman Imam Ghazali pun enten kan ngoten. Nah sekarang sopo nggih yang paling penting adalah bagaimana kita hampir semua sing guru atau sing dosen semuanya kita jangan seperti itu. Ini hal bukan tanda-tanda ulama akhirat. Mengapa tanda-tanda ini kan pembahasan tentang tanda-tanda ulama akhirat. Tapi mengapa kok sampai membahas begini? Karena segala sesuatu itu kalau ada pembandingnya itu lebih jelas. Kalau kita membahas ulama akhirat, lalu kita ini loh pembandingnya kalau ulama yang bukan akhirat, nah maka kelihatan jelas. Waqala Ali radhiyallahu an. Niki sahabat Ali male yang dawuh masihan nggih. Waqala lan dawuh sapa Aliun Ali radhiyallahu an. Idza sami'tum tatkalane ngrungu sapa sira kabeh al ilma ing ilmu. Faqdumu mongko ngempeta sira kabeh alaihi ing atase ilmu. Wala takhlutu lan ojo nyampuri sira kabeh hu ing ilmu bihazlin kelawan guyonan. Fatamajjaha mongko dadi sebab ngelepeh ing ilmu apa al-qulubu pira-pira ati. Iki nasihatnya Imam Ali atau sahabat Ali radhiyallahu anhu. Apabila engkau mendengar ilmu, maka bicarakanlah ilmu itu dan jangan engkau campurkan dengan senda gurau. Nanti dimuntahkan ilmu itu oleh hati. Berikutnya waqala ba'du salaf. Waqala lan dawuh sapa ba'du salaf setengahe ulama kuno. Al alimu utawi wong kang alim iku idadhika. Tatkalane guyu sapa alim. Katan lawan guyu banget. Maja mongko ngelpeh minal ilmi sapa minal ilmi Majja mongko ngelpeh sapa alim minal ilmi saking ilmu majjatan kelawan sak lepehan. Wakila lan diucapake. Sebagian salaf berpendapat menasihati kita, orang berilmu itu apabila tertawa terbahak-bahak, maka dia telah melemparkan ilmunya dengan lemparan yang sesungguhnya. Mahjatan. Wakilalan diucapake ida ajma'a tatkalane ngumpulake sapa al muallimu wong kang mulang salasan ing perkara telu tamat mongko wis sampurna apa an nikmatu nikmat biha kelawan salas. Mau kan sing napa ketok negatif kabeh nggih. Nah niki sing positif nih. Apabila seorang guru, seorang dosen, kiai, ulama, ustadz mengumpulkan 3 hal di dalam dirinya, maka dia telah mendapatkan kenikmatan yang sesungguhnya. Kenikmatan alal muta'alimi ing atase wong kang belajar. Yang pertama, as-sabra. Ngumpulkan ing sabar. Wa tawadhu'a lan tawadhu wa husnal khalqi lan baguse pekerti. Jadi seorang guru itu yang betul-betul bisa mengumpulkan 3 budi pekerti yang baik, maka dia sudah mendapatkan kenikmatan yang sesungguhnya sebagai seorang guru di hadapan murid-muridnya, yaitu orang guru yang sabar, tawadhu dan
berbudi pekerti yang luhur. Guru kok nesu wae. Tawadhu, sabar, tawadhu, husnul khuluq. Ini bagus sekali. Wa idza jama'al muta'allim. Nah, sementara dari sisi murid, wa idza jama'a lan tatkala ngumpulake sapa al muta'allimu wong kang ngaji, artinya orang yang belajar salasan ing perkara telu, tammatin nikmah, mongko sempurna apa an nikmatu nikmat biha kelawan salas. Alal muallim ing atase wong kang ngajar. Yang pertama, kalau guru itu hendaknya sabar, tawaduk dan berbudi pekerti yang baik, maka murid itu hendaknya yang pertama adalah berakal. Jadi mikir, mikir. Wal adab lan adab wa husnal fahmi lan baguse pemahaman. Wa alal jumlati lan ing atase gemblengan atau secara globalnya. Wal akhlaku mongko utawi akhlak allati kang waroda kang tumeka biha kelawan allati opo Al-Qur'anu Al-Qur'an layang fakku iku ora pecat anha saking allati sapa ulama ul akhirati ulama akhirat. Niki akhirnya di napa globalnya dari banyak penjelasan globalnya. Intinya yang namanya ulama akhirat itu adalah ulama-ulama yang dia mengamalkan Al-Qur'an. Mengamalkan Al-Qur'an nggih. Karena nanti di bawah niku enten. Ojo akeh-akehan maca. Akeh-akehan maca, akeh-akehan fasih tapi ora ngamalke. Nanti pada waktunya akan sampai sana. Di annahum krana setuhune ulama akhirat iku ya ta'allamuna padha ngaji, padha belajar Al-Qur'ana ing Al-Qur'ana ing Al-Qur'an lil amali untuk krana ngamalake. La lirriyasati ora krana kedudukan. Paham nggih? Jadi ulama akhirat itu belajar memang untuk meningkatkan diri, kualitas dirinya. Nah, kualitas dirinya naik, kemudian juga ngajak orang-orang lain untuk kemudian bareng-bareng selamat mendekatkan diri pada Allah. Itu seperti Rasulullah, Bapak dan saudara-saudara. Rasulullah itu kan a'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun 'alaihi ma anittum. Azizun 'alaikum. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun 'alaihi ma anittum harisun 'alaikum bil mu'minina raufur rahim. Azizun 'alaihi ma anittum harisun 'alaikum bil mu'minina raufur rahim. Iku kan pingine Rasulullah niku. Haris niku tamak niku sangat ingin. Rasulullah niku sangat ingin untuk wong mukmin niku padha selamat kabeh. Niku sifate wong sing alim tenanan niku. Sing ulama akhirat itu adalah menghendaki orang lain juga selamat. Walaupun Rasulullah pun tidak mampu untuk menyelamatkan semua. Termasuk yang pamannya sendiri. Tapi keinginan itu ada untuk menyelamatkan. Sebetulnya iki lho, maem iki enak, maka dia ingin menawarkan ke orang lain itu enak. Enak. Islam itu enak. Selamat. Atau bahasa yang lainnya itu kalau ingin selamat dunia akhirat, ya Islam lah yang karepe ngoten niku. Maka nek diwalik ya
Berdakwalah, jadilah guru, jadilah ustadz, jadilah kiai, jadilah dosen yang menghendaki keselamatan. Bukan menghendaki lain-lainnya, apalagi menghendaki diarani pinter, menghendaki harta, menghendaki wanita, dan seterusnya. Perlu dilatih, diperhatikan terus diri kita masing-masing. Faqala Ibnu Umar. Faqala lan dawuh sapa Ibnu Umar, Abdullah bin Umar. Radhiyallahu anhuma. Muga-muga ngridhoi sapa Allahu Allah anhuma saking Abdullah lan Umar. Lakot isna nyekti temen-temen urip sapa ingsun burhatan ing dalem mangsa lawas. Ini berarti cerita nang tabiin sama tabiin. Abdullah bin Umar niku kan masih muda, sehingga masih nemui tabiin maupun tabiin. Minat dahri saking tahun. Wa inna ahadana lan setune salah suwijine kita kabeh iku yukta diparingi sapa ahad al imana ing iman qoblal Quran ing dalam sadurunge Al-Quran. Kami itu sudah beriman sebelum turunnya Al-Quran. Itu Rasulullah berdakwah, mereka mau. Al-Quran kan belum selesai, masih dalam proses penurunan yang panjang. Nah, beliau dawuh ngoten niku. Kita itu adalah orang yang diberikan iman oleh Allah sebelum Al-Quran. Wa tanzilu surah lan tumurun apa asuratu surat kaya ta'allamu mongko ngaji sapa ahadan halalaha ing halale surat wa haramaha lan harame surat wa amiraha lan pira-pira perintahe surat wa zawajiraha lan pira-pira larangane surat wayam bagi lan barang yang bagi kan seyukjo ayyakifa apa yen to mandeg sapa ahad indahu ing dalam sandinge ma minha saking surat walakot ra'aitu lan nyekti temen-temen ningali sapa ingsun rijalan ing pira-pira wong lanang yuk ta kang diparingi ahaduhum ing salah suwijine rijal diparingi Al-Qur'ana ing Al-Qur'an qoblal iman sadurunge iman payak ra'u mongko maca sapa ahad ma ing barang baina fatihatil kitab kang tetep ing dalam antarane Al-Fatihah ila khotimatihi hingga khatame kitab. La yadri hale ora weruh sapa ahad ma ing perkara amiru kang diperintah amiruhu utawi kang perintah Al-Qur'an. Wama lan perkara zajiruhu kang nyegah apa Qur'an hu ing ahad. Wama yang bagi lan barang yang bagi kang sayekjo ayakifa ing yen to mandeg sapa ahad indahu ing dalam sandingim. Yang suruh nyebar sapa ahad yang suruhu nyebar sapa ahad nasrot dakol kaya nyebare kurma busuk. Jadi niki sahabat Ibnu Umar niki mirip dengan zaman sekarang. Allahu a'lam, tapi koyok mirip dengan zaman sekarang. Berkata Ibnu Umar radhiyallahu anhuma, kita telah hidup sekejap masa.
ada di antara kita memperoleh iman sebelum Al-Quran, lalu turunlah surat Al-Quran itu, maka dipelajarinya lah yang halal dan yang haram, yang disuruh dan yang dilarang, dan apa yang harus berhenti sampai di situ. Aku sudah melihat beberapa orang, salah seorang di antara mereka didatangkan Al-Quran sebelum iman. Maka jadi Al-Quran sebelum iman. Maka dibacalah Al-Quran semuanya dari Al-Fatihah sampai khatam. Dengan tidak mengetahui apa yang ada diperintahkan oleh Al-Quran maupun yang dilarang. Dan apa yang seyogjanya atau seharusnya dia berhenti pada Al-Quran. Maka dihamburkannya yang dibacanya itu seperti menghamburkan kurma busuk. Jadi enggak moco sederhana ini moco Al-Quran iku api. Tapi kok gini? Nah terus piye? Ya memang tidak boleh berhenti. Makanya program kita kan ya enten vaksin, enten tafhim gitu kan. Saya pernah mencoba meneliti apakah orang yang membaca Al-Quran itu sama dengan yang memahami Al-Quran. Ternyata dari tingkat tidak ada perbedaan antara orang yang membaca Al-Quran dengan paham maupun membaca Al-Quran dengan tidak paham. Aneh toh? Simpulan saya tergantung niat. Wong nek paham, tapi pahamnya yang saya nggak bisa itu kan paham ini dilakoni apa ora kan. Orang moco itu kan jelas nggak paham. Tapi orang baca yang tidak paham itu bisa jadi dia itu adalah memang pingin ibadah dengan baca Al-Quran. Sehingga hasilnya sama saja antara orang yang paham atau dengan yang tidak. Lagi-lagi tergantung kepada niatnya. Idealnya orang itu kan membaca Al-Quran, paham, dan di situ dia merasakan berdialog dengan Allah. Sebagaimana hadis tentang Al-Fatihah. Ini bagianmu itu. Hadis qudsi itu. Harusnya begitu. Sehingga membaca Al-Quran, paham, itu mengantarkan jiwanya seakan-akan berada di hadapan Allah, lalu kemudian seakan-akan bercakap-cakap dengan Allah, lalu dia mengatakan sami'na wa ata'na kan gitu. Nggih Gusti, kula mendengar dan saya taat. Di antara orang berzikir niku hasilnya niku. Di orang yang belajar berzikir terus niku hasilnya di antaranya sami'na wa ata'na. Karena napa? Wis bingung. Bingung napa? Bingung saking gak paham. Pun Gusti, pun sami'na wa ata'na pun ngoten. Pada akhirnya begitu. Orang-orang yang berzikir, belajar berzikir itu seperti itu. Oke, Bapak-bapak dan saudara-saudara rahimakumullah, kita lanjut fi lafdin akhar. Belum nggih. Wa fi khabarin akhar. Wa fi khabarin lan iku tetep ing dalem hadis akhara kang weneh. Bimisli maknaahu kelawan ngumpamani maknane hadis atau qaul Ibnu Umar. Kunna ana sapa kita, ana sapa ingsun, ana iku ashab Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, sahabati Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Utina iku diparingi sapa ingsun al imana ing iman qabla Al-Qur'an ing dalem sadurunge Qur'an. Nah, iki bahasane rada visioner. Kaya kasaf. Wah saya tilan bakal teko. Ya Rasulullah ya bukan kasaf ya memang Rasulullah yang diparingi ngerti Allah. Saya tilan bakal teko mburi ba'dakum ing dalem sakwise sira kabeh. Kaumun sapa kaum
Wahai sahabat-sahabatku, kalian itu adalah sahabatku. Diberi iman sebelum diberi Al-Quran. Nanti akan datang kaum yuk tauna kang diparingi sapa kaum Al-Qur'ana ing Al-Qur'an qoblal iman ing dalem sadurunge iman. Mereka akan diberi Al-Qur'an sebelum beriman. Yukimuna podo anjejekake sapa kaum hurufahu. Niki nyindir wong taksin iki. Yukimuna podo anjejekake sapa kaum hurufahu ing hurufi Qur'an. Wa yudayyi'una lan padha nyiak-nyiakake sapa kaum hududuhu ing pira-pira peraturan atau angger-angger atau batas-batasnya Al-Qur'an. Wa huquqahu lan pira-pira hake Al-Qur'an. Yaquluna lan padha ngucap sapa kaum qara'na wis maca sapa ingsun ing Al-Qur'an. Paman akra'u mongko utawi sapa wong iku luwih bagus bacaane minna ketimbang kita. Kita sudah membaca Al-Qur'an semua. Siapa bacaannya yang lebih bagus? Ngoten iki. Wa alimna lan wis alim sapa ingsun. Paman a'lamu mongko utawi sapane wong iku luwih alim minna ketimbang ingsun. Padhalika mongko utawi mengkono-mengkono ucapan iku hadduhum bagiyane kaum. Nyindir banget on iki, nggih sing kesindir, nek sing mboten kesindir mboten napa-napa. Dalam hadis lain disebutkan yang pengertiannya sama dengan apa yang disampaikan Ibnu Umar tadi, yaitu kami adalah para sahabat Nabi, diberikan kepada kami iman sebelum Al-Qur'an dan akan datang sesudah kamu suatu kaum yang diberikan Al-Qur'an sebelum iman. Mereka menegakkan huruf-huruf Al-Qur'an dan menyia-nyiakan peraturan, batas-batas, dan hak-hak Al-Qur'an dengan mengatakan, kami sudah baca, siapakah yang lebih bagus bacaannya dari kami. Kami sudah tahu ilmu-ilmu dalam Al-Qur'an, siapakah yang lebih tahu dari kami. Maka itulah nasib mereka. Mereka, ya umat sayati, kan berarti kita-kita. Walaftin, wafilaftin akhor, dan dalam perkataan yang lain, ulaika syiroru hadhil ummah. Mereka-mereka itu adalah sejelek-jeleknya umat ini. Ngeri toh? Mereka itulah sejahat-jahatnya umat ini. Nah, Pak, nopo boten kantuk toh? Maca Al-Qur'an dengan baik. Ya malah harus bagus maca Al-Qur'an. Niki loh, separuh yang terakhir tadi yang jangan diucapkan, jangan disombongkan. Apa ucapannya nggak boleh? Kami sudah baca. Siapa yang lebih bagus bacaannya dari kami? Kami sudah alim dengan Al-Qur'an. Siapa yang lebih alim dari kami tentang Al-Qur'an? Nah, itu yang harus kita hindari. Nah, ngeri ya. Ya ngeri sekarang itu. Ya sampai kiai siapa itu yang sepuh? Kiai Zubair, Maimun Zubair. Itu kan sampai banyak yang memperingatkan. Bahkan kemarin itu guru saya yang di pondok pesantren Tambak Beras itu datang yang beberapa 2 minggu yang lalu. Itu juga bilang, aku sering saiki nuturi wong-wong iku. Ojo kafit, apalan tok. Nah, kan ono toke to. Dikejar itu wae. Lali karo ngaji. Ya, ngaji itu kan berarti memahami isi Al-Qur'an. Dan itu saya sampaikan di mana-mana, kata beliau begitu. Aku yang batin, kula nggih kayak ngoten. Pun kejian kula. Saya juga sering menyampaikan itu. Artinya keprihatinan kita itu sama. Takfir. Nah,
Takfir napa mboten? Lah ya diperintah gitu loh. Tapi memang harusnya ada program-program lanjutan. Bahkan di beberapa teman-teman yang hafid di sini, dulu ada 2 orang ya yang di sini itu. Maka saya juga bilang, perkumpulan hafid jenengan itu opo sini? Opo enter ngaji nih? Oh enter nih, alhamdulillah. Wakila khamsu min akhlaqin hiya min alamatil ulama akhirat. Wakila lan den dawuhake khamsun ana 5 minal akhlak saking pira-pira akhlak. Iya 5 tersebut, ya 5 min alamatil ulama akhirat iku setengah saking pira-pira tetengere ulama akhirat. Mafhumatun utawi 5 iku dipaham min khafsi ayatin saking 5 ayat. Jadi ada 5 tanda ulama akhirat yang itu diambil dari 5 ayat min kitabillah saking kitab Allah Azza wa Jalla. Yang pertama al khasyatu suwiji wedi marang Allah wal khusyu'u lan khusyuk wa tawadhu'u lan tawadhu wa husnul khuluqi lan baguse pekerti wa isyarul akhirah lan milih akhirat alat dunya ngalahake dunya. Bahwa utawi isyarul akhirah iku asyudu zuhud. Pak amal khosyah, ini penjelasannya berarti 5 itu adalah wedi marang Allah, khusyuk, tawaduk, husnul khuluq dan memilih akhirat daripada dunia. Wow, fa amal khosyah, mongko anapun utawi khosyah, kamin kaulihi mongko iku saking dawuhipun Allah Ta'ala. Innama yakhsyallaha min ibadil ulama. Quran surat Fatir ayat 28. Innama yakhsyallaha angin pemestine wedi marang Allah iku angin pemestine wedi ing Allah min ibadil ulama kali tetep saking kawulane Allah iku sapa al ulama para ulama. Wa amal khusyu'u anapun utawi khusyuk iku famin kaulihi saking dawuhipun Allah Ta'ala. Khashi'ina lillahi la yashtaruna bi ayatillahi samanan qalila. Khashi'ina hale padha khusyuk kabeh lillahi krana Allah. La yashtaruna ora padha tuku sapa khashi'in bi ayatillah kelawan pira-pira ayati Allah samanan ing rega qalilan kang sethithik. Wa amma tawadhu lan anapun utawi tawadhu famin qaulihi mongko iku saking dawuhipun Allah Ta'ala wa fid janahaka lil mu'minin lan ngasorake sira ing janahaka ing lambung ira lil mu'minin marang mukmin kabeh. Itu kalau dalam bahasa Indonesia niku rendahkanlah sayapmu kepada orang mukmin. Maksudnya sesama orang mukmin jangan nyombong. Ya, sama orang lain juga nggak boleh sombong, apalagi sama orang mukmin. Berikutnya wa amma tawadhu wa amma husnul khuluq anapun utawi husnul khuluq iku famin qaulihi mongko saking dawuhipun Allah Ta'ala fabima rahmatim min Fabima rahmatim minallahi lintalahum. Fabima mongko sebabe rahmah minallah saking Allah. Inta lemes sira lahum marang kaum. Oke, kalau bahasa Indonesianya oleh karena rahmat Allah engkau bersikap lemah lembut kepada mereka. Zuhud wa amma zudulan anapun utawi zuhud famin kaulihi saking iku saking pangendikane Allah Ta'ala. Waqala alladzina utul ilma wa ilaikum sawabullahu khairul liman amana wa amila sholihan.
Wa qala lan ngucap sapa alladzina wong akeh utu kang diparingi sapa alladzina al ilma ing ilmu. Wailakum cilaka sira kabeh. Sawabullah utawi ganjarane Allah taala iku khairun luwih bagus liman keduwe wong amana kang iman sapa man wa amila lan ngamalake sapa man sholihah lawan amal yang sholeh. Berkata orang-orang yang diberi ilmu pengetahuan itu, celaka kalian, celaka kalian. Pahala daripada Allah itu lebih baik untuk orang-orang yang beriman dan mengerjakan perbuatan baik. Lalu berikutnya, walamma lantat kalene tala maca sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qaulahu ing dawuhipun Allah taala. Faman yuridillahu ayyahdiyahu yashrah sadrahu lil Islam. Faman mongko utawi sapa wong yurid lamun ngersakake sapa Allah ayyahdiya ing yen to nuduhake hu ing man nuduhake sapa Allahu ing man yasrah maka anjemberake sapa Allah sadrahu ing dodone man di Islam marang Islam. Kalau orang dikehendaki untuk memberikan petunjuk ya dia menerima Islam. Nyatanya banyak orang yang paham Al-Quran tapi belum tentu Islam. Banyak. Bahkan saya pernah dengar ada orang yang hafal Al-Quran, hafal hadis Muslim, hafal hadis Bukhari, Al-Quran hafal, hadis Bukhari hafal, Ikhya hafal. Tapi tetap orang Islam. Sudah meninggal apa belum ya? Kayaknya sudah dan barusan belum lama. Seorang perempuan. Namanya saya lupa. Siapa? Berikutnya fakila mongko diucapake, mongko diaturake lahu marang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ma hadza ma iku apa hada utawi iki asarhu jembaripun yang dimaksud kejembaran niku napa? Faqala mongko dawuh sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Innan nura setuhune nur iku idza kudzifa tatkalane diuncalake apa nur fil qalbi ing dalem ati insyaraha mongko kabuka lahu krana nur apa asadaru dodo wang fasaha lan dadi jembar apa dodo. Kila den ucapake fahal lidzalik min alamatin fahal mongko ana ta lidzalika iku tetep keduwe mengkono-mengkono infasaha min alamatin utawi tetenger. Kala dawuh sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Naam, ya ana tetenger. Iltijafi andaril gurur, ya iku ngadohake awak andaril gurur saking alam pembujuk wal inabatu lan bali ila daril khulud marang omah kelanggengan. Bahasa Indonesia nih nggih. Rasulullah Shallallahu alaihi wasallam bersabda dengan membaca firman Allah taala. Famay yuridillah ayyahdiyahu yashrah sadrahu lil Islam. Barang siapa dikehendaki Allah memberi petunjuk kepadanya, niscaya dibukanya dada orang itu kepada Islam. Quran surat Al-An'am ayat 125. Lalu ada salah seorang sahabat bertanya kepada Rasulullah,
Apakah pembukaan dada itu? Nabi menjawab, sesungguhnya nur itu apabila diletakkan dalam hati, maka terbukalah dada menerima nur tersebut dengan seluas-luasnya. Sahabat bertanya, adakah tanda untuk itu? Rasulullah menjawab, ya ada, yaitu merenggangkan diri dari negeri tipu daya, kembali ke negeri kekal, dan bersedia untuk mati sebelum datangnya. Wala istidad dan cawis-cawis lil maut marang mati. Qabla nuzulihi ing dalem sadurunge tumurune mati. Ya jan-jane gampangnya sederhana. Orang itu kalau dikehendaki baik, iku milih akhirat daripada milih dunia. Nek sederhanake ngono malah medeni Bal. Ini kan kita sudah berkali-kali bahwa aktivitas keduniaan kita yang disebut dunia itu kalau disambungkan dengan karena Allah kan boten dadi dunya. Walaupun itu ibaratnya rekreasi karo anak bojone, rekreasi karo koncone nang Gunung Everest. Itu rekreasi ora ya rono, akeh sing mati nek rono. Nah, ya rekreasi itu bukan lagi menjadi pilihan kesenangan dunia kalau itu kita hubungkan dengan lillahi ta'ala. Allah juga perintahkan kita harus mengamati alam semesta ini dengan sebaik-baiknya agar menjadi tanda tambahnya keimanan kepada diri kita bahwa Allah itu sangat berkuasa, Allah itu sangat menentukan. Nah, ya di antaranya ya yang dialami oleh beberapa orang saat kita sendiri, apalagi terancam saat sendiri. Gak ono sing iso nulung rupane makhluk itu gak ono sing iso nulung. Itu kan sing dijaluki tolong namung Gusti Allah. Sama seperti orang di lautan, itu kan lebih bahaya sepertinya daripada naik bis yang ngebut kan gitu. Gitu. Itu nyebutin orang Gusti Allah kan luwih nemen. Ya Allah. Nah, naik gunung itu sebetulnya salah satunya kayak begitu. Tapi nek apa diparingi sing luwih hebat lagi naik gunung umpamane itu adalah dengan melihat keindahan lalu dadi khusyuk, lalu bisa mendengarkan suara alam, alam bercerita, aku iki kawulane Gusti Allah, aku iki lagi tasbih nang Gusti Allah, watu yang ngono, rumput yang ngono, wit-witan yang ngono, aku lagi sujud tunduk patuh kepada Allah. Kowe piye menungso? Nah, saged niku nggih nek ceritane kan gampang ngoten to. Tapi nek ngrasake tenan ya muga-muga kita kebagian ngrasake kaya ngoten. Kok tiba-tiba Allahu Akbar pas sholat ya. Allahu Akbar. Terasa nggih, bukan khayal ya, terasa. Alam itu sujud bersama kita atau kita sujud bersama alam semesta. Wah, nek saged ngoten niku luar biasa. Jadi Bapak-bapak dan saudara-saudara yang saya pahami untuk sementara ini. Intinya Allah niku pun maringi. Intinya Allah itu sudah menganugerahi kita sesuatu yang luar biasa dalam diri kita yang itu bisa mengalahkan kualitasnya malaikat. Ngoten toh? Dan itu ternyata bukan sesuatu yang fisik. Maka perjuangan kita ini menurut kula nggih, nanti bisa kita diskusikan. Maka perjuangan kita itu ternyata adalah menemukan bukti-bukti yang tidak fisik itu tapi terasa dan kita meyakininya ada. Puncaknya ya Allah itu. Nah, itu dengan yang tidak fisik-fisik. Itu buat gampang ternyata. Nih.
Nah, perjuangan ke sana akan membutuhkan ya jihad itu bersungguh-sungguh. Sungguh-sungguh niku nek dibilang secara sederhananya modalnya adalah waktu, tenaga, pikiran, emosi, bahkan yang terakhir jiwa kita. Artinya mati dan hidup kita. Nah, niku jihad. Titik kita berikutnya ke tanda-tanda ulama akhirat yang berikutnya. Waminha lan ikut tetap saking tetengeripun atau tanda-tanda ulama akhirat ayyakuna aksaru baksihi an ilmil a'mal ayyakuna yento ono apa yento ono apa aksaru baksihi luwih akeh-akeh pembicaraane alim iku anil ilmi saking ilmu al a'mali kang piro-piro amal. Jadi salah satu tanda ulama akhirat itu adalah ilmunya lebih banyak, pembicaraannya tentang meningkatkan kualitas maupun kuantitas amal itu. Niku ulama akhirat. Maka kadang-kadang repotnya adalah iki repotnya kadang-kadang. Nek wis kadang-kadang paham ngene diajak bicara filsafat itu males di antaranya. Tapi ya nek belum merasa gitu ya belajar sih. Nek kati pelajari ya gak ngerti masalah. Karena belajar itu sesungguhnya tidak ada yang sia-sia. Semua nanti pada saatnya akan bisa kita jadikan variabel untuk kita berpikir, untuk kita mengambil keputusan, termasuk melengkapi puzzle-puzzle pengenalan kita pada Allah Subhanahu wa taala lebih baik. Ini wow. Nah, enten apik terus entuk pembanding erek niku lho cetha. Kita akhirnya tahu oh yang lebih berguna ini dan ini. Oke, untuk malam hari ini cukup kita akhiri dengan membaca doa Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma inni astaudiuka ma 'allamtani farduduhu ilayya 'inda hajati ilaihi wa la tunsini ya rabbal alamin. Matur nuwun dan mohon maaf apabila ada khilaf. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.